Mo apel Raouf Jas Mohamed, momem Managing Director Proton a Maurice. Bon, mo'nn koumans dan lotomobil tre, tre zenn. Mo ti ena ke 11 an kan mo'nn fini CPE. Mo telman ti kontan mekanik, mo ti ena enn, mo tonton ki ti ena enn garaz, mo'nn zwenn li toutswit, mo koumans aprann sa mekanik la. Kan mo ti gagn 19 an, mo'nn ouver mo prop garaz a mwa, ki mo finn gagn boukou, boukou klian, e sa mem klian azordi pe aste Proton. La, mo'nn ariv 80 an, mo ena 70 an lexperyans dan lotomobil, elektromekanik e tou. Mo kapav dir, ziska ler, mo vinn dan mo garaz toulezour. Fer mo enn devwar get enn kout ki mo bann klian pe gagn satisfaksion, kouma nou dir, se enn pasion. Mo'nn koumans Proton depi 1990 a Moris. Depi sa, li'nn fer so semin, li'nn bien agrandi. E mo ti ena touzour dan mo lide pou reprezant enn mark lotonef a Moris. E mo ti ena enn kamarad ki ti vwayaze, ti al an Malezi, li'nn trouv sa loto la, li trouv sa loto la pe vann tre partou kot li pase, li trouv Proton dan Malezi. Alor, li ti kone mo interese ar loto, li vinn dir mwa sa toutswit. Mwa, mo finn rant an kontak, mo'nn avoy zot enn telex, mo'nn rant an kontak ar zot, e mo'nn gagn bon respons ar zot. Letan mo'nn amenn sa, letan mo'nn koumans fer so piblisite, bann dimoun inn trouv Proton Saga, le saga, etan done nou enn dans folklorik a Moris, ki nou apel sega. Alor, nou bann, lamas popilasion finn anvi kone ki sa loto ki apel Saga la. E li finn rant dan zot latet ziska mintnan, azordi, kan dimoun koz Proton, li koz Saga. Saga, letan zot vini, zot get loto la, zot trouve ki li enn loto solid, epe, loto so latol bon, plis lor la, zot trouv enn bon moter lor la, zot fer konfians, zot aste loto la. E kan zot inn servi li, zot trouv li enn tre bon loto, li fiab. Mem ziska azordi, apre 32 an, ena Saga ankor pe roule dan Moris. So non inn fini vinn enn referans a Moris. E kan nou, ninport ki piblisite, kan zot tann Saga, zot tann Proton, zot kone Saga, sa zot vinn get li toutswit. Ki konpagni, tou, so nou ena leo e leba, me malgre sa, ziska azordi, 32 an, nou ankor reprezant li. Mintnan ki nou finn gagn bann nouvo model ki pe vann tre, tre bien, li finn enn referans a Moris. E boukou klian, nou bann klian pe deza montre zot lintere pou aste loto la. Zot mem, zot antouzias pou pran loto la. Proton Saga, pou mwa, an trwa mo, enn, li reprezant, kom, li reprezant mwa mem, parski tou dimoun asosie mwa avek Proton azordi. Mintnan ki mo apel Raouf Jas Mohamed, bann apel mwa Raouf Proton. Li'nn kontribie enormeman dan mo konpagni. Mintnan mo konpagni inn grandi, se gras a Proton. Mo kapav dir azordi, kot mo'nn arive, nou lavant azordi, nou pe prozet pou vann otour de enn milie loto le next ane finansier. Espere par lagras de Die nou resi fer li.